Boom! Good, walang foul. Laban to. Oh! Oh! Pa! So yun guys, ito na naulot na laban na to. Ang pot money nito 21k pot money yan, 10-5 kada player. 10-5, 10-5, 21k pot money. Ang rules 1 to 13 live ball, 14 second shot clock, 5 points penalty. Ang ganda ng laban na ito. Ayan lang oh. Simula na. Gusto ng pera. Foul 1. Ayan dyan, tama natin dyan. Mabilis. Good. Manong na itong kalaro. Patay. Boom. Good, walang foul. Laban to. Oh! Oh! Pa! Not counted guys ha. Foul 1. Not counted. Foul 1. Advantage, yung lucky oh. Out of bounds. Ang ganda laban to. Eto, match na match to. Lamang lang yun kasi mukhang matanda na. Ang liksi niya no. Ang bibilis. Bang bang. Short. Violation. Anis. Oh! Uli, live ball yan. 1-0. Good. Oh! Patay ka dyan. Good. 1-2. Boom! Antigas. Good. All one, all one. Sablay. Good. Ispat. Tablay. Tapo ng sabaw. Ang ganda ng laban to. Match na match yan. Wow. All team sa pag. All one pa rin, all one. Pasok na. 2-1, 2-1, 2-1. Tablay. Good, walang tawag. Good. Wow, all two. Ginanon lang. Asuwin mo. Sablay. Eto na, lalamang na to. Open shot. Ooh. Takbo ulit. Nagod na. Ooh. Uli. Good. Tukod na. Sabit na huminga kalaban mo. Bagbakay mo na. Sa bibig kami. Kapos. Pasok. Mablay. Wala. Pagod no. Pagod no. Pagod na kalaban. Patay ka dyan. Lamang na 3-2. Tumukod na yan. Time out. Tumukod. May battery pa yun. Malakas pa battery nun. Si Idol na matukod. Ito 11 lang yun, no? Ayun ah. Kaso, ever ready battery niyan eh. Oh! Bumitbit pa! Not counted lang.
Crossover, sabay bumitbit. 11 years old, pumukol ng uno sa kapos. Good. Good. Patay. 4-2, 4-2. Asuhin mo. Seconds. Uli. 5 seconds to shoot. Uli ulit yan. Bang bang. 5-2. Uli ulit. Wow. Atay ka na naman dyan. Atay. 6-2. Good. Nagre-reklamo pa. Nasanay ko ah. So, tawag. Foul. Sablay. Tay ka na naman dyan. Modring. 7-2. Tambakol. 1-13 lang. Step balik. Good. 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 7-3. Good. Same ball. Pang. 7-4, 7-4. Yun lang, wala nang depensa. 7-4 lang, 7-4. Pumukol. Sablay. Pensa. Pensa. Good. Tukod no. Ito di pa natutukod oh. Pang. 8-4. Good. Uy, daw kami bola. 9-4. Good. Foul. Kalabay. Tapos. Zero 4. Uli. Same ball, same ball. Sugat pa kamay nito. 10-4, 10-4. Niyuyuan. 10-5, 10-5. Kanya pa rin. Uy, wapot pa. Ano yun? Tungod si Idol oh. First time mag-1v1. Ayun, yung bata. Tibay. Ang batak din. Sayang, ang ganda na eh. Pumukol ng dos. Counted. 1 point lang pala. 1 point. Wala silang 2 points. 10-6. 10-6. 10-6. Wala. Di makadepensa si Idol. 11-6. Warning na. Tambak 5. Tumukod eh. Step back. Good. Boom. Sablay. Last touch. Napagod si Idol eh. Sablay. Good.
Maldog. Uy, dumukot. Foul. Parang sa foul. Tubig oh. Tubig. Buwan na siya, Maxi ah. Wala na. Out of bounds. 1 to 13 lang guys. 11-6. Wala na to. Tukod na eh. Wala na oh. Galing mong sundot eh oh. O, kanya pa rin oh. Kanya ulit ah. Last. Last one. 12-6. Tambak 6. Wala na. Pang 12-7. 5. 12-7. Wala na. Patirahin na. Pagod na eh. Oh. Out of bounds. Out of bounds. Hindi pala pwede sa number. Pero shoot na, game ball na guys ha. Eh, eto na. Hindi pa rin. Sumira. Sablay. Open the wing ng laban. Dito lang. Ayan na, all the way na to. Kanya pa rin. Foul. Pang, game ball na guys. Tapos na. Ayan na guys. Tapos ng laban, nanalo yun. Tumukutan si Idol. Game 2 yun. Tibay rin ito ni Loko-Lokong Negron to. Tapos yun, next game guys. Third game na nakatwit si tayo, one stop. Next game naman si Ryan. Warm up na. 1v1, one stop, 46 shot lock. Ganda laban to. Ito, tibay na ito. Oh. Tibay mo. Abang tayo ng game 3. Dito pa rin sa San Miguel, Bulacan.